Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuj yog vas thib 9 lawm na, sij hawm khiav ceev tas zog. Yuav tuaj ntsib sawv daws nyob rau hnub no kuj yog vas thib 9, lub sij hawm no kuj yog 11 moos lawm na, los yog 23 moos lawm yom. Twb yuav dhau rau vas thib 10 sai sai no lawm lauj. Es kuv tuaj tham pem rau peb sawv daws tau mloog thiab tseem ceeb kuj yuav tuaj tham txog peb Hmoob tej kev cai nthib ntxhov nyob saum huab saum cua, peb tej neeg lus paj paws lus dim lus dua. Tham tham ua kuaj tag los zoo li tham tsis txawj tag li, piav tsis txawj xaus li thiab. Es tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj yuav muab lub sij hawm no txeeb ib lub caij nyoog no coj los tham rau peb sawv daws mloog. Lawv cov pw ces twb pw ntuj ntsiag tiaj teb ntsiag moo lawm, tam sim no qaj qaug nyom ntshe lawv twb rov sawv. Es tam sim no ces kuv tseem nyuam qhuav da dej los tas xwb na, ces nyuam qhuav yuav los tham lus paj paws rau peb sawv daws mloog ua ke xwb. Es zoo siab rau ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg tsoom saib cov mloog sawv daws uas nej tseem muab caij muab nyoog muab nuj nqis los koom kuv thiab. Es yog li no no ces hmo no kuv kuj yuav tuaj mus tham txog peb Hmoob cov cwj pwm los yog tias peb niaj hnub no peb sawv daws txoj kev xav sib txawv lawm na. Es kuv tuaj tham qhov txawv rau nej no na. Mas yog li no tseem ceeb kuj yog cov niam cov txiv cov kwv cov tij nyob teb chaws Amelikas, cov nkauj cov muam nyob teb chaws Amelikas, nej kuj tham txog qhov nej siab dawb, nej kuj tham txog qhov nej siab zoo, nej tham txog qhov nej hlub neeg no na. Ces yog li no peb kuj los sib tham ntau tsav ntau yam txog ntawm tus niam tais Pob Zeb Kawm los mus rau tus niam Vam Tsav uas yog tua Vam Tsav no na. Ces sawv daws kuj hais ntau yam kawg na. Es kuv kuj hnov me ntsis hais txog ntawm tus kwv Pheej Hmoo Yaj, nws kuj tau tuaj tham me ntsis hais txog qhov uas hais rau Hmoob Mes Kas tias kom Hmoob Mes Kas yuav muab nyiaj los pab nws, yuav los tso niam Vam Tsav no ces kom npaj nyiaj mus yuav hleb no na. No mas yog kwv Pheej Hmoo Yaj hais xwb na. Kuv muab tham rau sawv daws. Yog hais li no nws yeej ib nyuag hnyav zog lawm na, tsis yog ib nyuag hnyav zog xwb, yeej hnyav tsawv ntag os. Yus tias yus siab dawb yus pab neeg no, tab sis lawv tias kom yus npaj yuav hleb rau yus cov neeg no ces zoo nkaus li yus cov neeg ho tsis tau tuag, ho yus yuav hleb no mas nws tsis tshua tsim nyog na. Mas kuv muab tham rau peb sawv daws mloog. Kuv kuj yuav tsis tham hais tias kom npaum li ntawd na, tab sis kuv los tham qhov yooj yooj yim xwb. Yam thib ib ces kuv los tham txog qhov uas tub sab na yom, qhov uas tub sab. Yam thib ob ntawd no ces kuv los tham txog qhov uas quav yeeb no na. Yam thib peb kuv hais txog qhov tua neeg na, niam txiv txij nkawm, tus niam tua tus txiv los tus txiv tua tus niam no na. Kuv los tham peb yam no rau peb sawv daws mloog os. Nej ua zaum mloog nej thiaj yuav nkag siab tias kuv tham li cas na. Ho nej tsis ua zaum mloog ces nej yuav tsis paub tias nyob rau qhov uas peb yam kuv tham no yog dab tsi na. Peb los rau lub ntsiab lus thib ib, hais txog kev tub sab na. Hais txog kev tub sab mas ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws, kuv tsis paub hais tias ua nim no kev tub sab no ho yuav zoo li cas tiag. Tej zaum tau noj ces kuj noj dawb noj do ces kuj yuav kaj siab lug no na. Tab sis raws li kuv txoj kev xav xwb mas kuv xav tias yog koj mus tub sab los lawm mas nim no uas luag tej ib nyuag hais txog tub sab xwb ces koj tsis muaj ntsej muag luag li lawm lauj na. Yuav poob ntsej poob muag na, kev ua tub sab yom. Ces yog piv txwv tau tias ib tug neeg yog mus tub sab lawm no na, mas raws li kuv txoj kev xav xwb os, txawm yog kuv kwv kuv tij los kuv xav tias yog nws mus tub sab lawm ces cia nws mus nyob nws lub txim kom tas nws lub txim tub sab tso. Tub sab tej zaum yuav nyob tsis ntev thiab na. Nws mus rau uas lawv muab nws nug, muab nws ua tsib tsij kom nws paub txog tias ua neeg nyob no tau hloov thiab txhob ua tub sab no na. Mas feem ntau cov neeg tub sab mas yog neeg tooj nkeeg ntau na. Muab tham rau sawv daws li ntawd no. Nws tooj nkeeg ntau, nws xav huab lwm tus li los ua nws li na. Nyiag qaib nyiag os lauj, nyiag qab nyiag ntses lauj, nyiag nyuj nyiag twm, nyiag tsheb nyiag nkoj ub ntau yam ub kev tub sab. Ho yog tias piv txwv li tias koj mus pem luag tej teb, koj de lub puav dib noj xwb tsis ua cas li ntawd yom. Kuv muab tham rau sawv daws tias yaj tsis nyob ua lawm, ua los lawv yeej tsis hais na, lawv ua rau koj, koj ua rau lawv, lawv yeej tsis hais. Ua tej me me na, de lub puav dib noj pem teb xwb tsis ua cas. Ho txog koj ev tsheej kawg los thauj tsheej hnab raj tsheej tsheb mus muag, yeej ua tsis nyog thiab os. Kuv tham rau sawv daws na. Es txog kev tub sab mas muaj ib txhia mas sawv daws kuj xav tias nws nqhis ces cia nws nyiag nws no, tab sis ua neej nyob no kuv mam muab tham rau peb sawv daws tias ib tug qaib no koj tu ntev li cas thiaj loj na. Peb nyob Nplog teb no tu nyuaj kawg nkaus. Ib tug qaib kom zoo tiav poj, zoo tua noj ntawd ces twb yog yam tsawg kawg mas 7 lub hlis na. Yog tus qaib daug ciaj ciaj los mas thiaj li nyuam qhuav zoo tua noj zoo tua ntim su tej ntawd na, los yog loj zog me ntsis ntawd xwb na. Yog tus lau qaib ces nyuam qua ces nyuam qhuav qua ntseg xwb na. Kuv tham rau sawv daws li ntawd na. Mas peb kuj yuav tsum muab luj rau tej no thiab, yuav tau noj lub txiv los yuav tsum nco txog tus cog thiab na. Yuav tsum los ua ib tug neeg nyob rau lub qab ntuj yees yi no yuav tau xyaum zoo coj zoo. Yog koj tub tub sab ces koj mus txog txoj kev twg xwb ces luag yeej tias niag ntawd tuaj, tuaj ntawd tsam nyiag no na. Koj tau lub niag npe no, koj xav tias nws puas yuav coj phum thiab puas yuav kav koj laus na. Mas lub npe tub sab yog ib lub npe tsis zoo, muab tham rau sawv daws li ntawd. Ces yog tus twg ua tub sab raws li kuv txoj kev xav xwb, cia nws mus nyob nws lub txim kom nws paub tias ua tub sab no nyob txim ntev heev. Yus mam khwv los ntawm yus txhais tes, ua los ntawm yus txhais tes, noj ntawm yus qhov ncauj, es thiaj li yog yus tug, es yus thiaj paub tias khwv nyuaj npaum li cas. Luag tej los piv txog luag tias khwv iab khwv daw na, es nws thiaj li paub txog tias ua ntej koj yuav mus nyiag lawv li mas koj tsum xav txog tias yog kuv tu kuv li no nyuaj npaum li cas no na, es kom nws txawj hloov thiab no. Mas kuv hais rau nej tias cov neeg tub sab lawv coj mus nyob txim na, es piv txwv li txim tub sab mas yeej hnyav tsis heev thiab. Lawv coj mus nyob ntuj puav ces lawv kuj coj mus hiab kawm lauj, hiab vas lauj, coj mus ntaus hlau lauj, coj mus ua ub ua no lauj no na, ua liaj ua teb ua vaj nyob rau hauv lawv tej tsev txim hauv los yeej muaj na. Ces qhov ntawd lawv qhia rau kom nws nquag thiab, kom nws mus nyob hauv lub tsev txim hauv los los kom nws paub txog tias npaj ces ua ces tsis ntev ces tau noj na. Es li no na, kuv hais rau nej tias txim tub sab kuj loj tsis heev thiab no. Es kuv muab tham rau sawv daws li no. Es yog tua raug mus nyob lub txim tub sab no los kuv ntseeg hais tias cia nws ho mus nyob nws thiab las. Nws mus nyob hli puav ntuj puav nws kuj mam loj, kuv hais tiag tiag lauj na. Mas yuav tsum yog li ntawd no, nws nyob nws thiaj hloov na, es nws thiaj paub nws kev txhaum tias zaum no kuv ua ib zaug no yuam kev loj kawg na no na. Ho tsis li no ces nws yuav tsis tseg txoj kev no thiab no na. Ces yog yus muaj ib tug kwv tij tub tub sab los yus muaj ib tug nkauj tug muam tub tub sab los yus yeej poob ntsej muag nrog thiab no. Es yog li no ces ua li kuv hnov tus niam uas Vab na, nws kuj tuaj tham txog nws ib tug nus na, quav quav yeeb thiab na yom. Nws kuj tuaj tham tu siab tham tu siab, es sawv daws kuj tseem cem cem thiab no lauj yom. Tab sis nws kuj tuaj tham txog tias nws tsis txhawb nqa rau cov neeg tub sab thiab neeg quav yeeb no na. Nws kuj tuaj tham sab lus muaj ntsis zoo mus li no rawv no. Es kuv muab tham rau sawv daws tias yog tus tub sab lawm ces cia nws mus nyob nws lub txim tub sab no na. Es nws nyob ntev nyob luv txim tub sab nws nyob tsis ntev os na. Tsis ua cas, nws mus nyob kom nws hloov kom nws nquag, nws los nws thiaj hloov siab hloov ntsws. Yog tus neeg txawj plhis, yam li yam dab tsi tias txawj plhis ces mus nyob txim ib ntus los ces plhis ua tus tshiab na. Kuv hais rau nej na, coob tus kawg no. Es yog li no, nqe thib ob no ces kuv kuj los tham txog me ntsis txog ntawm uas tus niam tais Pob Zeb Kwm no, nws yog ib tug niam uas quav yeeb na, es tub sab ntawd na. uas raug ntaus ntawd na yom. Mas kuv muab tham rau sawv daws, muaj coob tus kuj txhawj txog tias, Ub, ua cas peb Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj no na, peb ho cia li tsis pub Hmoob Meskas los pab los peb hais no peb tseem txwv thiab no na. Es kuv muab tham rau sawv daws tias nyiaj nej paub na, txiaj ntsig nej tau, koob npe nej tau na. Tab sis cia kuv muab sau los tham rau peb sawv daws tau mloog hais tias yog piv txwv li tias tus niam tais Pob Zeb Kws no na, piv txwv li tias yog nej muab nyiaj los mus tso nws los na, es kom nws txhob mus nyob lub txim ntawd, los yog tias ua kom nws txhob quav yeeb no los mas yog na. Twb tsis hais tias nws raug kaw na, nws quav yeeb xwb na, nej yuav ua kom nws thum tau yeeb no na. Nej ua siab xav na yom, nej xav li ntawd na. Tab sis kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog hais tias yog nej xav kom nws thum tau yeeb mas nej txhob pab nws na. Piv txwv li tias lawv coj nws mus nyob txim los cia nws mus nyob na, kuv hais na. Los yog tias lawv tsis coj nws mus los yus tseem tsim nyog yuav muab nyiaj rau kom lawv coj nws mus nyob txim na. Es kom nws mus nyob ces nws ho thum tau yeeb no. Nws tsis zoo nej hais qhov es nej sab laj hais tias muaj ib tug kws tshuaj txawj txawj es kom tus tod kws tshuaj muab rau no na. Thaum nej muab rau ces nws kuj nyob ntawd kuj haus tshuaj rau nej, dhau plaws ntawm nej qhov muag ces rov qab haus li qub xwb no na. Mas tsis dag lauj, cov neeg haus yeeb no ces yog txiav tau na. Kuv hais rau nej tias peb teb chaws Nplog no tsis muaj cov haus lawm. Txhua txhua tus yeej raug mus thum yeeb, yuav luag txhua li tej tug mas tseem mus txog ob zaug na twb thum tsis tau na yom. Ua li muaj ib tug phooj ywg thiaj sau ntawv comment tuaj hais tias, yog hais tias nim no tseem thum tau yeeb thiab na, ces peb cov neeg no ces caiv tsis tso quav li thiab no na. Noj xwb tsis tso li lawm no na. Yog ib lo lus tseeb meej kawg na. Mas ua neej nyob na, yog nej xav kom nws zoo tiag, nej xav kom nws zoo tiag, mas yog coj nws mus nyob tom nkuaj xwb. Es lawv pub mov rau noj, pub dej rau haus, pub zaub rau noj na, es kom nws mus nyob nws lub txim tsis loj na. Es nws mus nyob nws ces lawv muab nws caiv muab nws kaw li no ces nws nqhis yeeb npaum li twg los nws tus yeeb maj mam huam hauv nws lub cev tuaj. Maj mam huam ces ntev niaj ntau hli ces nws tsis nco qab txog nws tus yeeb lawm. Mas kuv xav tias qhov no yog ib lub tswv yim zoo os. Lub tswv yim zoo, ces nws mus nyob piv txwv li nws mus nyob ib xyoos na, nws los rov los mas nws tsis yuag lawm. Nws cav loj loj rog nphaws ntshe cav zoo nkauj tuaj, cav coj xu thiab ab los. Hais tiag tiag lawm. Ho yog nej tias nej siab zoo zoo na, nej sim xa nyiaj los me, coj nws mus ua rau lwm qhov tom tej pem tej, ua tsis yog nyob rau ntawm qab tswj hwm ntawm nom tswv na. Me, kuv ntseeg tias nej khoo tsis tau nws tiag. Dim tes thaum twg ces nws mus haus yeeb xwb. Nws muaj muab xiauj haus yeeb na, cov neeg quav yeeb na. Tiag tiag lawm, peb Hmoob pheej hais tias yog raug tus dab yeeb no na. Es kuv hais rau nej tias nws tsis yog na, tus ntawd yog tus dab tooj nkeeg hos. Dab tooj nkeeg. Es kuv hais rau nej tias xyov nej puas pom zoo li cas, nyob li kuv pom na, cov neeg quav yeeb mas tooj nkeeg heev, feem ntau yog cov tooj nkeeg na. Tooj nkeeg tsis xav mus liaj mus teb ces xav pw tsaug zog pw pheej ais ua lej tsib no xwb, nqus txhub txheb txhub txheb nco pa pub pauv xwb. Feem ntau yog cov no. Cov uas nquag txim txiaj, cov tsis tub sab tub nyiag no mas xuam ntau mas cov haus yeeb no mas nws yog cov uas tej zaum nws yeej tsis xav haus kiag li os, tab sis nws muaj tus mob lawm ces nws yuav tau haus kom nws nyob tau tiv thaiv tus mob no na. Ces cov no kuj muaj ib txhia kuj yeej ncaj thiab, tab sis hais kiag tias yog xuam tsawg na, kwv tij Hmoob Amelikas na, nej tsis nyob ze, nej tsis nyob rau xab phaj zoo no nej tsis paub no. Mas yog hais tias tseg nws mus nyob rau nom tswv na, muab nws tua tswj cia na, ces cov neeg quav quav yeeb los mus, mus ib ob xyoos los mas cav rog thiab, cav rog thiab cav dawb tuaj thiab. Los txog mas cav txawj nquag los npaj ub npaj no thiab ne, tsis zoo tshaj qub ho. Ho yog nej xav tias nim no nej hlub hlub es nej xa nyiaj ntau ntau los rau nws ces kuv xav tias ntshe nws tau tau nej cov nyiaj coj mus yuav yeeb haus. Lwm xyoo nej los ces ntshe zoo li daim nplooj tsawb xwb os na. Nej los mas ntshe ntxaug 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 zoo li tus poj ntxoog xwb lawm, nej tsis paub na. Hais tiag tiag, tsis yog lam hais tso dag na, hais tiag tiag na. Nws yuav zoo li ntawd tiag os. Ces yog cov neeg haus yeeb li no lawm no ces pw ntau, daj ntseg ntau, tau nkeeg ntau. Tau nkeeg lawm ces tsis nquag lawm, muaj ib tug dab pw thiab na, dua hnub los kuj yuav pw thiab lauj no na. Luag tej mus teb zam zaws, nws yeej tsis sawv li, nws pw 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 mas txog ntuj tav su luag tej mus liaj mus teb tag, me qaib me os mas rauj zam pes zaws puj qeb puj qeb, tshav ntuj nrig tav su nrig, neeg tsis nyob tas nws mam mus nyiag luag qaib luag qe ne. Lub tswv no tsis tshua zoo na, kuv hais rau nej na. Mas kuv thiaj xav hais rau nej sawv daws tias kuv kuj tsis txhawb nqa rau txoj kev uas nej xav tias yuav los mus pab rau ib tug neeg uas quav yeeb los yog ib tug tub sab zoo li no na. Vim kuv xav kom nej yuav pab los yuav tsum tau tseg tom qab me ntsis na, los yog pab kom muaj paus muaj ntsis, pab kom tau txais tiaj ntsis na. Nej cia li lam xav tias tus no ces mus pab kiag xwb ntag no, kuv hais rau nej tias tej zaum ntshe nej pab yuav npe no xwb lauj. Ho yog tias nej yeej uas pom txog tias xav kom nws ua neeg zoo tiag tiag no ces tseg ua li kuv hais na. Nws tub sab lawm cia nws mus nyob nws lub txim tub sab, nws quav yeeb lawm cia nom tswv coj nws mus thum yeeb, nws los xyoo puav, nej xav txog tias hnub no nws zoo lawm, nws txiav txim siab zoo lawm, nws los ua ib tug neeg tshiab lawm, nej mam xa nyiaj xa txiaj los pab nws tsis lig na. Nej xa niaj hnub no na, nws ib ce nws thawm yeeb tas nws tsis paub txog lauj. Nqi yeeb thaum twg ces tsaus muag ntawv nti xwb ntag lauj. Ces pheej ua no ces kuv hais rau nej tias thum tsis tau yeeb na. Es muab tham li no nyob rau sob no na. Nyob rau qhov thib ob ces kuv kuj muab tham los xaus li no. Es dhau no mus no ces kuv kuj los tham txog nqe thib peb na. Uas peb cov kwv tij Hmoob Amelikas, cov nkauj cov muam nyob teb chaws Amelikas, kuv kuj tsis yog tawm tsam nej. Tab sis nyob li tus niam Vam Tsav uas peb tham tham no es muaj peev xwm tua txiv no na, mas kuv hais rau nej os, tej zaum nej kuj xav tias npaj kiag ib pob nyiaj loj loj ces mus tso ces tau no na. No mas yog qhov nej yuav tso tau no mas yuav tsum yog yam tias tsis nrov teb nrov chaw, tsis ncha teb ncha chaw na thiaj tau na. Los yog tias teb chaws Nyab Laj tej zaum kev cai nruj tshaj peb nyob Nplog teb no, yog koj ua ib tug neeg tuag no lawm koj yeej raug nco txim na. Tsis txog hnub nyoog ces lawv yeej tsis tso na. Muab tham li no rau sawv daws. Es yog li no, txawm nws mus nyob txim lawm los sawv daws kuj ua siab loj thiab. Kuj tsis yog tias nws mus nyob txim ces yuav tag nrho cov niag poj niam cia li mus nyob txim tag na. Los yog kuj tsis yog tias ua li no ces txawm nws muab tuaj tuag li no lawm no los puam chawj es kom cov txiv neej kav tsij rau siab tham hluas nkauj es cov poj niam mam li tua li no no na. Kuv hais rau nej tias pom tus no xwb ces kuv hnov kuv cov phooj ywg lawv tham ces ub, lawv ntshai kawg lawm. Lawv tseem hais txog qhov tias ub, tsis tau luag nrog poj niam pw os no na. Yuav tau muaj poj niam cais txaj thiab, tsam ib chim poj niam lam nqa riam los nkaug plab yus tuag thiab no na. Ua rau cov txiv neej twb ntshai ne. Nws ua no nrov rau teb chaws xwb ces sawv daws twb ntshai na. Es yuav qhov ntawd xwb na, yuav qhov tias ua li no muaj tej tug poj niam tawv no tsam yus tus lam yog tus tawv, ces muab yus tua pov tseg thiab no na. Es sawv daws twb ntshai lawm, kuv xav tias yuav qhov ntawd na. Tiam sis qhov uas yuav tsis yuav no mas kuv hais rau nej, hais txog fab feem ntawm poj niam na, es yog hnub no nws tua neeg li no lawv coj nws mus kaw lawm no na, es sawv daws ho tias, peb mas siab dawb siab zoo, peb cov poj niam thiab peb cov txiv tham tham hluas nkauj thiab ces hnub no ces peb keb kheb tso, peb mus tso kom tus nws los no na. Kuv hais rau nej, qhov ntawd nej xav xwb os, tab sis thaum nws ua mas nyuaj na. Los yog nej xav tias ua li no mus tso kiag tau los no na, nej hnub no nej tham no xwb ces muaj ib txhia lawv tias, tus txiv neej twg heev diam ces tua li tus ntawd xwb mog na. Muaj muaj Hmoob Meskas txhawb nqa, muaj muaj cov neeg siab dawb siab zoo mas lawv haj tseem tuaj tso thiab no na. Lawv hais no lauj. Ces tom ntej no cov poj niam mas kuv xav tias lawv tsis txhawj, rau qhov lawv yog tus tua los tau tsis tua los tau ne. Tab sis peb cov txiv neej na yuav yog cov raug tua pom. Ib pliag yuav raug yus kwv yus tij yus neej yus tsav lawm. Ces txog thaum ntawd lauj ces yuav muaj kev nyuaj rau sawv daws no na. Mas txoj kev uas tua neeg tiag tiag li no kuv hais rau nej tias txawm phem npaum twg los siv tsis nyog na. Twg twg hais li cas los kuv hais rau nej tias yeej siv tsis nyog. Yog koj tus txij tus nkawm lub ntiaj teb no na, txawm zoo nkaus li yam dab tsi lawv muab sib los tau es daws tsis tau no mas pom qab hais yom. Tab sis niam txiv txij nkawm no tsis sib haum siab nyob tsis tau ua ke lawm ces nrauj kawg faib xwb mog. Nyias mus nyias tshav koj ntuj twg koj mus koj tshav kuv ntuj twg kuv mus kuv xwb mog. Txoj kev cai no kab to thuav kev to tog na, cas tsis ua txoj no na. Es peb cov niam tsev na, kuv muab tham rau sawv daws txhua leej txhua tus cov poj niam lossis yog cov txiv neej uas nej pheej muaj lub siab xav rov tom no muab tua pov tseg seb no, kuv hais rau nej tias txoj kev tuag no nws tsis yog ib yam zoo ua na. Ua neej nyob ces yug los tshwm ntsej tshwm muag los nyob ib zaug rau lub ntiaj teb no lawm ces yog tiam kawg thiab tiam xub thawj xwb. Tiam ib thiab tiam kawg ntawd, tham rau kom sawv daws nkag siab. Es thaj pheej xav tias kuv xaiv txoj kev no ntag no na. Kuv hais rau nej tias neeg yog koj xaiv txoj kev tuag ces yeej tsis zoo na, koj xaiv txoj kev uas koj yuav txov lwm tus ces kuv hais rau nej tias txawm tshwm sim nyob rau leej twg los yeej tsis zoo na. Yog koj xav tias koj yuav tua koj tus txiv los tua koj tus poj niam no na, es kuv hais rau koj tias yeej meem txav txoj kev deb deb tseg kom nws mus nws, tshav nws ntuj twg nws mus nws na. Tsis cas pes yuav muab nws tua kom tuag. Nws nyob los nws tsis hlub koj lawm na. Koj pheej muab nws khi taw cia ua dab tsi na? Kuv hais li ntawd na. Es hnub no koj muab nws khi taw cia ces koj yuav tos nws pw tsaug zog ces koj mam li nkaug riag rau nws, ua tsis nyog na. Es thaum koj tus txiv tuag ntshav liab vog lwj tsus rau ntawd na, puas muaj neeg tuaj nrog koj quaj na? Luag tej tuaj quaj los luag yeej quaj tsis npaum koj lawm, koj tsum paub txog qhov no lawm na. Tus mob siab rov qab yog koj na. Es tus tuag los yog koj tus txiv na. Es koj ua li no luag tej ntshai lawm, tsis lam hais tus niam Vam Tsav no yog tawm txim los na, kuv ntseeg tias txiv neej tsis tshua kam yuav ntag lawm na. Kuv yeej pom loj rog zoo nkauj kawg thiab, tab sis kuv ntseeg tias cov txiv neej ntshai na, lawv tsis kam yuav thwb poj niam tua tau txiv li no na. Tsis yog lam hem rau cov poj niam lawm, hais tiag tiag lawm na. Lawv tsis kam yuav thwb poj niam no no na. Kuv muab tham rau sawv daws li no, es kom peb cov poj niam los yuav tsum paub, cov txiv los yuav tsum paub. Peb Hmoob mas hnov qhauj thaum twg mas hnov qhauj sib ntaus sib tua tuag xwb lauj. Ruam ruam ntag, tsis muaj kev txawj ntse ntag. Hlwb muab npub, lawv tias niag uas siab twm twm xeeb na, twm twm xeeb es pob pob thawj na, ces tsis paub dab tsi ces ua neej nyob ces ib ciaj ob tuag ntag no. Kev xaiv kev ua neeg tsis yog ib ciaj ob tuag, Kev xaiv kev ua neeg zoo muaj ntau yam xaiv, ntau tshaj yus tej ntiv tes no suav tsis txheeb na. Es tsis yog tias hnub no ces koj muab koj tus txiv tua kom zoo siab. Tsis yog ib lub tswv zoo rau txoj kev ua neeg na. Muab tham rau peb cov niam tsev cov txiv tsev, lawv ib txhia ua tsis tau neej ua ke lawm, lawv twb sib nrauj sib tso sib faib nyias mus nyias ne, teb chaws twb tsis cav neeg twb tsis hais lawv twb tsis tau lub npe phem na. Mas kuv muab tham rau sawv daws tias hnub no nws yog tus mus raug txim lawm, cia nws mus nyob nws lub txim, nyob kom tag nws lub txhoj na. Txawm tias nyob tag tiam no los nws yuav tau ua siab ntev nyob, nws mus thaum tseem hluas hluas tseem zoo nkauj li no, kuv ntseeg tias lwm hnub nws los tej zaum nws yuav laus ib thawj lawm, plaub hau yuav dawb paug lawm. Muaj ntau tus cov neeg uas mus thaum hluas hluas los thaum laus laus na, ntxim hlub kawg thiab. Rau qhov yus tiam neej ne, yus los ua neeg nyob rau tiam neej no na, yus tsis tau los ua ib txoj kev zoo rau sawv daws, yus los ua ib txoj kev phem ces yus lub neej yuav tau nyob hauv nkuaj ntau ntau na. Es kuv muab tham li no xwb, ho yuav kom tias mus txhawb nqa tias peb sib pab nyiaj mus tso ib leeg ib ob xeem os, plaub tsib xeem os ces coob coob leej ces mus tso tau. Kuv hais rau nej tias kuv tsis txhawb nqa rau sab kev tua neeg li no na, ces tej zaum ntshe kuv tsis tuaj na. Muab tham li ntawd rau sawv daws. Mas kuj hnov cov kwv tij Hmoob Amelikas muaj coob tus cov nkauj muam nyob teb chaws Amelikas nej kuj tias cia uas nim no sawv daws mus tso nws los es kom qhia tau tias nws muaj peev xwm dua lwm tus na. Kuv hais rau nej tias nws tsis yog muaj peev xwm na, nws yog siab phem lim hiam ho na tus neeg no na. Nws tus txiv twg yuav me, tseem tawv thiab mas tseem tsis mag rab riam seb. Kev tu siab tu tshaj plaws na. Kuv hais rau nej, tus tuag lawm los yeej tu tu tuag kus na. Ho tus nyob ces kuv hais rau nej tias nws txoj kev ntsim siab nws xav tias ua li cas nws tseem tuaj tsawg no na. Li no xwb os. Nws lub siab yeej tsis zoo na. Kuv hais rau nej, yog nej ntseeg tias tus niam Vam Tsav no siab zoo mas kuv hais rau nej tias ntshe nej cov hlwb haus tshuaj muaj yees ntshe nej cov hlwb ua pas les tas lawm xwb. Ho yog nej cov hlwb tsis ua pas les mas kuv ntseeg tias nej yeej paub kawg na. Cov poj niam tua txiv li no ces ub txaus ntshai kawg. Nyob rau pog thaum ub na, kuv tham ib sob no rau peb sawv daws mloog os. Kuv tsis nco qab hais tias yog uas xeem Hmoob dab tsi thiab Hmoob dab tsi lawm na. Kuv txiv tham nyob zoj dig mas kuv tsis nco lub xeem lawm. Xyov yog xeem Yaj thiab xeem Thoj los xyov yog xeem Vaj thiab xeem Thoj no na. Thaum ntawd ncaj lub tsam thawj uas teb chaws khiav tsov khiav rog mus teb chaws Amelikas ntag. Ces thaum ntawd txawm muaj ib khub niam txiv, tus niam mas yuav mus teb chaws Amelikas os, tab sis tus txiv mas yuav nyob na. Ces yog li no lauj no ces thaum zoo li no ces nkawd kuj sib tham sib sab laj ces sib sab laj tsis haum. Yog li no uas nim no lub sij hawm ntawd no mas tus niam kuj yog tias tham tau ib tug hluas nraug thiab ces tus hluas nraug yuav khiav mus Amelikas thiab no. Ces nyob rau lub tsam thawj ntawd no mas tsis tau muaj kev cai lij choj tswj hwm sawv daws heev na. Ces yog li no, thaum ntawd ua ntej ntawd mas lawv siv rau txoj kev tias muab rau nyuj nees dua no na. Muab rau nyuj nees dua, yog tus twg deev hluas nraug los ua tej no na, ces lawv muab ob sab ko taw khi rau ob tug nees ces tua phom nruab nrab ces kom ob tug nees dhia ces muab rau nees dua no los mas, nyuj nees dua no na, lawv movie twb ua li ntawd ne. Yog li no no ces thaum ntawd ces kuj tus niam tsev no no mas nws kuj siab phem thiab na. Nws nrog nws tus hluas nraug thiab nkawd kuj tuav tswv yim nyob rau ib hmos, ces teb chaws khiav nrha nthi. Thaum ntawd mas lawv cav cav mus Thaib teb mus Amelikas lawm na. Ces yog li no no ces tus niam thiaj li hais tus hluas nraug thiab ces nkawd thiaj li tos ib tag hmo ces thiaj muab ib tug, hais ntawd mas ib tug hmuv hlau na, Nkawd ob leeg muab tus txiv tuav ces muab tus txiv pom qhov ncauj ces muab tus ntsiaj thawv nkaug rau saum lub taub hau lub tij hau no na, ces thiaj teb rau cov paj hlwb na, tus txiv thiaj tuag na. Thaum tus txiv tuag ces tag kis ces nws hais tias yog tsis paub pw los ces tuag lawm xwb no na. Tab sis dhau ntawd los no ces twb poob los rau hnub thib ob lawm na, ces lawv hu muam phauj tuaj tua nyuj na. Thaum ntawd mas qab zog thiab qaum zos los yeej sib ua rog. Nyias muaj nyias xeem Hmoob, nyias muaj nyias pab nyias pawg, ib co yuav mus ua Nyab Laj, ib co yuav mus ua Xa Tu no lauj los hais na. Ces thaum no ces thiaj li muab tus poj niam no na thiab tus hluas nraug nkawd koom siab muab tus txiv no tua tuag ces npaj no ces cia li dag tias nws tuag nws xwb no na. Ces lawv kuj tuaj muab tshawb tshawb xyuas kuj tsis pom, tab sis tus muam phauj ces tus muam phauj hlub hlub ces tus muam phauj pheej plhws lub taub hau no na. Plhws plhws ces ua cas hnov ib qho kom kom ne, nws muab tus ntsia hlau ntsia ces tus ntsia hlau ho tsis tau ploj no na, tshwm ib nyuag qho me na. Ces nws muab plhws kiag plhws zog na, luag tej tias hlub plhws zog na. Ces thiaj hnov ib qho khuam khuam ces tus nim no uas muam phauj thiaj li maj mam muab ua zoo xuas kom tau zoo zoo seb nws yog dab tsi nws ke plhws ke mloog na. Nws thiaj paub tau tias, kuv tus nus no los tus dab laug no mas qhov nws tuag no nws tsis yog tuag mob tuag ntsaj na, nws tuag yog muaj neeg tua na no na. Ces nws thiaj mus ntxhi ntxhi rau lawv cov kwv tij nyob rau sab nraum zoov deb deb ntawd na coj los mus tham rau ib qho. Tom qab ntawd ces lawv mam sab laj tuav kwv tij sawv daws tuaj coob coob ces nyob rau hnub uas lawv yuav muab nim no tus txiv mus sam sab na, es muab coj mus tawm nra na, tawm nra tag ces tus niam yeej tsis tuaj lawm na thaum coj mus tawm nra na, rau qhov tus niam txoj kev zoo siab los yuav txog. Tus niam zoo siab tias zaum no ces coj mus tawm nra ces tsis ntev ces lawv kwv pov tseg lauj, faus ces tag no na. Tab sis tus niam nws tsis paub txog na, hais tias tus muam phauj lawv twb paub qhov no lawm, tej kwv tij twb paub qhov no lawm. Yog li no thaum ntawd cov coj noj coj ua lawv kuj los mus xyuas na. Xyuas ces tus twg los quaj los mam los ib nyuag plhws xyuas, tus twg los quaj los mam ib nyuag plhws xyuas ces cov neeg tseem ceeb li ob peb leeg ntawd los xyuas tag na, yog qhov tseeb lawm ntag no. Thaum no lawv thiaj li hais rau cov hluas khov kho ntawd, plaub tsib leeg ntawd, ces tsis pub tus poj niam nti li lawm ntag. Tus poj niam nyob qhov twg los kom lawv soj qab taug lw rawv xwb tsam nws khiav no na. Yog li no los txog rau thaum uas lawv yuav coj mus ntawd lawv kuj zais tsis deb na, tsis deb ntawm ntug zos. Hais li ntawd ces kuj faus tsis deb no los mas yog. Ces yog li no zos qab zog thiab zos hauv zos xwb los yeej sib tua na thaum ntawd na. Ces nyias xaiv nyias pab nyias xaiv nyias tog no los mas yog. Ib co nyiam kev cai Nyab Laj, ib co nyiam kev cai Vaj Pov no na thaum ntawd na. Ces yog li no lauj no ces thaum no ces tus nim no lawv yuav coj mus faus tiag tiag lauj thaum ntawd na. Ces lawv thiaj li hais tias kom tus niam tuaj, ib sim niam txiv zaug tuaj saib no na. Ces tus niam thiaj li, lawv hu ob peb lwm lauj, ces tsis tau ua tsis tau tes lawm thiaj tau tuaj. Thaum tuaj txog ntua ces lawv thiaj li muab kiag tus niam txhom nkaus na. Neej tsa lawv yeej tuaj nyob pliaj liaj vog ntawd ntag, muab tus niam txhom nkaus lawm. Lawv thiaj li mam muab tus ciaj los tus dab tsi coj los dig na, es rho tus ntsia hlau ntawm tus txiv lub taub hau tawm los na. Ces lawv thiaj rho tau ib tug hlau ntev kawg na, lawv yeej tham tias ntev kawg, chob kiag saum lub tiaj hau tuaj ntag no na. Ces npaj no lauj no ces lawv kuj muab kiag tus poj niam ntawd coj los tiag kiag qab nees, muab kiag tus poj niam qhau kiag tso plhuav rau hauv qab ntag, tsaws kiag tus tuag tawm tso plhuav tus tuag tshooj kiag rau ntag no na. Luag tej tias tiag qab nees tiag qab nees na yog. Ces npaj no lauj, Cov neej tsa los ua tsis tau li cas, lawv kuj nqa phom nro ncig thiab lauj. Tus twg txav ze ces tua pov tseg na, peb muaj neeg tuag lawm no xwb na. Ces npaj no tus hluas nraug mas dim na, tus hluas nraug kuv hais no na, dim na, rau qhov tshawb tsis tau tias tus hluas nraug yog leej twg. Ces thaum no lawv kuj muab ua nim no tus poj niam ciaj ciaj ntawd faus nrog tus txiv. Ces tus poj niam ntawd na, thaum ub mas tej zaum lawv tha ntawd lawv kuj tha ntev thiab os, rau qhov yog thwv neeg ib nrab neej lawm na tus ntawd na. Ib nrab neej li 3000 no hnub nyoog 30 40 no lawm ntag. Ces lawv kuj ua nim no zov na, ces yeej hnov tus niam yeej tseem hais lus, thaum ub mas lawv faus ntshe faus tsis tshua tob na. Lawv tias tob no los ntshe yeej tsis tshua tob na, rau qhov hais lus hauv lub qhov ntxa tuaj mas tseem hnov ne. Ces lawv kuj tham hais tias lawv mus zov, zov ces zov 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 tau xya hnub nkaus na. Ces thaum tau plaub hnub ntawd ces nws yeej tias nws hnov ib co dab tsi nkag nkag nws. Nws yeej tham tias nws pw, nws tuaj saum toj lawm. Ib chim nws kuj tham tias nws tuaj hauv qab, ib chim nws kuj tham tias nws tuaj saum toj, pheej zoo li no na. Ces tsis paub tias yog thaum ntawd nws huaj cheeb nws yuav tuag lawm pob los yog ua li cas, tab sis nws yeej tham li ntawd hauv tuaj. Ces lawv yeej mus zov mloog ntag na, zov mloog tsis pub tus twg los hlib, tus twg tuaj ze ces tua xwb no ces niam tais kuj tuaj nrog lawv nyob. Ces nyob nyob ces quaj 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 thov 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 hauv lub qhov ntxa tuaj na. Ces tog thaum tau xya hnub nkaus ces lub suab hu ces mam li ntsiag zus ntsiag zus na, ces lawv laij tias tej zaum tuag lawm. Zov tau xya hnub los yog yim hnub ntawd nkaus os. Ces lawv mam li nim no ua ib siab tso tseg ces tsis kov lawm. Es muab tham rau sawv daws tau mloog hais tias cov poj niam tua txiv li no mas yeej muaj keeb kwm dua los lawm na. Yeej muaj thwv poj niam uas tua tau txiv li no kawg no na. Es muab tham rau sawv daws, tab sis thaum ntawd mas vim yog tsis muaj kev cai lij choj, ces lawv thiaj siv li ntawd no. Es los rau niaj hnub niam no muaj kev cai lij choj los tswj hwm sawv daws lawm, ces thiaj li tseg tsis muaj txoj kev uas poj niam yuav tua txiv li no lawm, thiaj li tseg ntev ntev los no tsis muaj na. Es muab tham rau sawv daws mloog, ua kev paub rau sawv daws paub xwb txhob kawm na. Lo twg zoo khaws coj mus kawm ua neeg mam li khaws, lo twg tsis zoo khaws los muab tsuj nthi ntawm taw. Txoj kev ua neeg nyob no xyaum mus rau qhov zoo xwb, txhob mus ua qhov phem na. Yog ib tug neeg twg nws tua neeg li no lawm, raws li kuv tus kheej kuv xav xwb, cia nws mus nyob nws lub txim, kom lwm tus neeg tom tej pem tej, tej poj niam nruab zej nruab zog, poj niam nruab teb nruab chaw txawv teb chaws, kom luag paub tias ub txhob ua li no, li no yog kev ploj kev tuag, yog kev ntsoj kev ntsuag, yog kev txom nyem txom nyem, es kom sawv daws thim xav no. Es txhob lam tua neeg ua dog ua dig li no, tua li no lawm ces txawm hlub npaum twg los tsa tsis ciaj, hais tsis sawv lawm na. Es muab tham rau sawv daws tau mloog li no xwb. Es kuj tsis yog tias yuav tuaj tawm tsam txhua tus kwv tij Hmoob Amelikas lawm, tuaj tawm tsam txhua tus kwv tij Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob tag nrho tej niam tej txiv txhua leej txhua tus, cov paub tab hnov xaiv sawv daws tib si na. Es muab tham rau sawv daws mloog li no xwb. Yus yuav tsum paub yus lub txim txhaum na, txhob tos lwm tus qhia rau yus kom yus paub no. Yuav tsum paub tias qhov no nws txhaum yog nqe no lawm, cia nws ris nws lub txheej ntawd kom tag nws lub thiv meem ntawd na, kom tag kev npam kev vees na, kom tag kev txhaum na, es nws mam li los ua ib tug neeg dawb huv rau lub qab nram lub ntsis. Es kuv muab tham li no rau sawv daws tau mloog ua ke saum huab cua xwb. Es thaum kawg no kuj ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj tsoom ywg cov niam cov txiv leej hlob rau tus yau sawv daws uas nej los mloog kuv tham sob ntawm no rau peb sawv daws mloog ne. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws, thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub. Nej tuaj mloog peb tham tej lus no muaj ib txhia kuj yog lus ntxhib lus ntxhov, tab sis muaj ib txhia kuj yog lus qhia thiab. Es kom sawv daws ceev faj ceev xeeb rau txoj kev ua neeg zoo xwb. Leej twg ua phem ces tau ntuj les, ua zoo ces tau ntuj ntoo na. Es muab tham rau ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg li no xwb, Lub sij hawm no kuj lig kawg lawm na, yuav poob mus rau vas thib 10 sai sai, tsis muaj pes tsawg nas this tom ntej no lawm na yom. Es tuaj ntsib sawv daws li no xwb, peb mam sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo na.